bonswar, bann zenes e bann vieyes seki pe get nou an se moman, e bann zoli ti mamzel la, mo ena enn ti mesaz pou dir zot, pa bliye. Zordi, pou ena de gran artis akote mwa, Justin G. Yo, man. E Daddy Yankee. Kote to Dubai? Twa? Pardon? Eh, to pa kone twa, eh, to pa kone twa, to pa kone. Pa kone? Non, to pa ti kone twa, to pa ti kone twa. Wi, eh, ti pe vini, ti pe vini la, to kone ena bann manier bien verse la. Wi, wi. Arete bann manier la, non, li pe konpran, li pe kontign verse mem, bon, li ena verse mem, li. Be sa li pe verse, hein? Be so gagn, so fos dan gagn pou sant depi dan labous la, be. Sa wi. Wi. Be la, avan, li bizin, ou pa kontan, ou pa kontan, eh, li bizin. Enn dimoun gagn pou kokin, ha? Sa osi dimoun kokin? Wi, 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 kokin, mo dir ou. Be la, li al rod sa, li vini la. Eh wi, non. Wi, wi, wi. Ale, zordi, sa de gran artis la, zot pou sante Despacito, seki finn fer enn hit, enn sikse e enn taba. Can I get one taba with you, man? Non, taba se enn expresion, mo dir ou. Oh, oh, sorry, sorry, sorry. Wi, you know, wi. I'm not from Mauritius. Wi. And, you know, I really don't know Creole a lot. Wi, wi. But I'm trying my best. I'm trying my best. Yeah, but I really like taba. Ah. Yeah, I like the, you know, when you smoke it, you get all that smoke with it. Wi, wi, wi. Yeah, I really like it, man. It make me feel really good. Wi, wi, wi. Yeah, I feel really good when I smoke taba. Bon, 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 ok, ok, ok. Yeah. Okay, okay, sorry, sorry. Nou pena sa kantite letan la, yeah, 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 oh, yeah, yeah. E nou koumanse alor. Yeah, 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 we can start, man. Wi, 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 antenne. Oh, oh. Ayla, ayla. Wi, ayla, ayla. Oh, thank you very much. Nou fer tou. Oh, you're giving me. Wi. Oh, okay, okay. Oh, selman, thank you very much. Avan nou koumanse, nou fer enn poz piblisite. Oui, tu sais que je te regarde depuis un moment. Je veux danser avec toi maintenant. J'ai déjà remarqué comment tes yeux m'appelaient. Donne-moi le chemin, je le suivrai. You feel me, tell me love how you put it on. Got the only key, know how you turn it on. The way you nibble on my ears, the only word I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán de soy el metal. Me voy sacando a meter plan. Solo que pensarlo te acelera el pulso. Oh yeah, moi, je ne suis pas dans mon état normal. Car ce que je ressens n'est pas très banal. Je sais que je pourrais très bien vivre avec ça. Despacito, quiero decir algo que yo necesito. Deja que te diga cosas al oído, para que te enteres si no estás conmigo. Tout doucement, te prendre dans mes bras, lentement t'embrasser, m'inscrire sur le mur de ta vie, de ton passé. Je sais aujourd'hui que toi seul me guideras. Despacito. Ben voilà, se resi tann Justin Bieber e Daddy Yankee san Despacito pou nou. Oh yeah. Me malerezman, nou ariv a la fin de nou lemision. E an parlan de fin, Misie Justin Bieber, ouais, eski ou ena enn tigit diber ou kapav donn mwa, silvouple? Non, be ki ou pe pran mwa? Ayo, pa pou ki ou pe pran mwa? Ou panse mo pena diber? Ayo, ou ena diber. Be wi. Ebe, mersi, nou termine lemision la, madam. Ale, nou al pas diber.